läbi selle ja kolmad olemas 90+2 ja ütleme, et kappel ikkagi nüüd hakkab tehnikat näitama, näitabki, läheb põhimõtteliselt mööda ja sööd ära vette, iga ei lähe see pall ikkagi väravate. Ja nüüd vahe. Siin ei lüüa, aga väga vabalt jääda. Tule, Trauber. Nüüd saab Rääbis palli. Meeldib Rääbisel ette võtta ja kolme mehe vahele läheb ja peale löök ja keerutab sinna parema poist. Ja siis on Rääbisel võimalus tõusta. Koskor, enda Paide mees kaasas. Kukub sisse poole. Kukub küll palli. Tattu loida. Koskli vahe teha mängis tagasi. Tähendab mööda ja abidab käega ruumi. Vajub kontrolli opositsiooni pealt. Hidroni kohale. Hidron ka trafikas siis kolm. Tartu mees seal tuleb lühidalt ja nüüd on võimalus! Ja Tartu Tammekar ridad! No, osaku ära jõudu teise poole. Vältel on väga palju Tartu üritanud. Rääbis. Vahel tuleb karistus alasse ja kohtumis 58. minu. Palliga. Ja kenasti pall trafikast ja Tristan Koskor. Tartu võidab tagasi. Laavus. Rääbis vasakul. Üritab Koskorit leida.
Se on seal olemas, aga ta jah. Rekko leidis Rääbis ja Rääbis siis tuntud ka kui Eesti liiga kõige... Rääbis on kuulmise võtta ja teha see palma vastu. Üle aastu, et kiirus on olemas Rääbisile, ei ole see kogu kadunud. Madal pall kast tuleb ja... Number 20, Markus Kontkar. Number 10, Sten Rengor. Number 25, Artur Jaanus. Number 14. Aga saad ikkagi piisavalt tagasi tulla. Paide kaitseb baasi mäng ja trahvikasti tuleb pall. Rääbis üritab kohe jätta. Raubergile pall ja taas Hanson on seal olemas peaga. Aga pall siiski Tartul üle. Hästi mängis praegu Rääbis. Raubergile söödub. Rauberg tsenderdab. Kevin Rääbisel on nüüd tõusmiseks ruum ja vasakult aitab Rauberg. No Pärnu lihtsalt ei jätku jõudu. Ja vasakult äral taas väga hästi. Rauberg mängib Rääbisiga kokku. Rauberg kenasti tõuseb vasak kaitses ja Tagumisohtu kaitsi kohta kindlasti päris märkimisväärne tulemus. Siitke vaikselt juba saha vaiko numbriteni liigub. Paides siis tegustavad sai korra mainitud seda, et olemad meeskonnad on staažikad karikasarja mängijad. Y'all.